misliš one lijepe koconari? Kakva ti je fina mačva, koliko je zvoga. Treba me udati, ja? Ne, više dosta je, udala se za te dosta. Mačva lijepa, koliko... Hvala bi, hvala. Boga mi je. A to je tvoja dika? Boga? Šta se zadihala? Evo igrala mama malo. Ne bre? Ne može. Viš kako ona igra njena, viš ovdje njena. Ja od 70... Ona je stara, evo ti je... 73 godina. Imaš i ti 60, evo. Ja imam 65. Ali vidio ovaj star ima preko 70, vidio. Ovaj star ima 7... Je. Onaj drugi još stariji od njega. Baš. Vidi bola novogodišnja. Onaj stariji drugi ima 75 sigurno. Majke. Bogo. A vidi ovoga bola. Dobro igraju ovo. A Žepka? A, nisam ja Žepka. Višegrad. A iz Višegrada? Oni su samo znali igrati, nisam drugo.